Meral Hisên Ehmed ajotkara ambulansê me, berdevka kiling jinê gerok. Ev kiling ya jinê ye. Me dest pê kir di yekê meha yekê de 2025 bi alîkariya Medico Swêsra karê jinê ye, karê tenduristiyê ye wek li hewamil riayê ba'd el-wiladê qebl el-wiladê û tevlî wê jî em xizmetên din dikin wek dam nefsî wek testê sihî wek himayet tifl dam nefsî çi kesê dixwaze ku êşa xwe bêje em gundê gicî lê hebe em wê dibin a dam pê rûdinê û êşa xwe jê jêr dibêje wek himayet tifl jî nefs şî ye. Wa dibin cîkî ino başqa bi diştexilin qala zarokê xwe dikin û em wek himayet tifl em ji war dibêjin ino heya ji we vê zarokê xwe biparêzin û wa bielimînin û wa di emrê biçûk de wa nekin şixulê giran de. Kêleka kilîngê ambulansek me heye. Ji bo ku rewşek awarte ji mer derket em karibin zû jiyana xelkê xilas bikin. Û ya dawî jî ez bi hêvî min wek jin bi karê xwe rabin û serkeftin bikin û serxînin yanî. وردة علي مثقفة صحية تابعة للعيادة المتنقلة النسائية للهلال الأحمر الكردي. فضمن البرنامج التثقيفي اللي عنا الاعتناء بصحة المرأة، النظافة الشخصية، الصحة الإنجابية، سوء التغذية، المضادات الحيوية والتوعية الجنسية. فحابة أقول لكل مرأة إنه تعتني بحالها وبصحة أولادها لأنه المرأة هي الحياة.